Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatin minallahi linta lahum, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, secara khusus habibana wa sayyidana Hadratal Habib Abdul Qadir Faqih sè sanget abdhina amolja'aghi, abdhina cintai. Ta' kalèp ajunan sè molja Al Habib Hasan Al Khairid, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, bhâdhân kaulâ cintai. Ajunan sè molja Kè Haji Farid Mannan, ajunan sè molja Kè Haji Badari Mannan, bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon hadir. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku Dhisa Beringin beserta seluruh jajaran perabot-perabot dhisaèpon, dan juga Ketua Panitia Kiai Haji Abdul Hadi beserta seluruh jajaran panitia sè laèn, dan juga koordinator dari Jamsil yang hadir kesempatan mangkèn Kiai Haji Hasan Basri, dan juga hadirin hadirat, muslimin dan muslimat, Jamsil dan juga Jam'iyah Baijuri yang juga hadir pada malam hari ini. Ngèrèng amojhi bân asokkor ka Allah, è malem mangkèn kalabân sanget kabâdâ'ân samporna. Dan kaulâ ghellâ' sorè ka'dinto dâri arah Bangkalan, lèbât pasisir bagian utara menuju Bâto Potè. Dâri bârâ' ka'dinto ojhân, è bun tèmor ojhân, è ka'anto sè ta' ojhân, ngara bâdâ pajungnga rajâ è attas nè. Sehingga kaulâ bân sampèyan mangkèn hadir ka acara kalabân kabâdâ'ân samporna, ta' cellep, ta' becca, bân mon ta' dâgâ acara lastarè. Oh, èngghi. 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 Para' nèka dâggi', Bang. Ampon, ampon, tèngghâl, jhâ' jhelling, jhâ' ghântheng-ghânthengan ghulâ bân mattombung. Allahumma shalli ala Muhammad. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir dhâddhiyâ orèng sè ngaollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin ya mujibas sa'ilin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Kami ciptakan manusia dengan bentuk sebaik-baik bentuk, yang bentuk manusia ini tidak sama dengan bentuk makhluk Allah yang lain. Manossa ka'dinto palèng bhâghussa makhlukka Ghustè. Coba kalau kita lihat, Allah aghâbây makhluk sè laèn, bâdâ makhluk ka'dinto sareng Allah èghâbây lè'èrra, èntè' ghâllu, Bu. Hewan apa itu? Olar jâ bânnè lanjhâng lè'èrra, lakar adâ' bhâdhânna karo lè'èr bâriyâ jâ. Jerapah. Tao jerapah? Makè ta' tao la aongghu lekkas marè. Allah menciptakan makhluk ada yang tidak punya leher. Bânnè. Kodok. Kodok. Ada makhluk Allah itu yang bisanya cuma berjalan maju ke depan. Namanya barakai. Seumur hidup saya masih belum pernah menemukan ada barakai jalan nyurut. Barakai nèka ta' bisa jalan nyorot, ta' bisa atolè. Mangkana barakai nèka mon ètegghu' bunto'ong nèka ta' kèra kèkkè' sampèyan. Coba mon bâdâ barakai tegghu' bunto'ong bi' sampèyan, ghi. Ada makhluk Allah yang cuma bisa jalan ke samping, ka adâ' ta' bisa, ka budi ta' bisa, cuma bisa ajhâlân ka èrèng, namanya bâlâttang. Ada makhluk Allah yang cuma bisa jalan mundur saja, maju tidak bisa, ke samping tidak bisa, namanya rut-surut. Kalau dalam bahasa Indonesia disebut dengan undur-undur. Lah, Allah menciptakan makhluk sedemikian rupa, ada yang cuma bisa hidup di air, berenang, mati ketika di darat. Ada yang hanya bisa hidup di darat, kalau menyentuh air dia akan mati. Manusia diciptakan oleh Allah dengan super komplit. Ka adâ' bisa, ka budi bisa, ka èrèng, ka aèng, kor jhâ' bit-abit ngambâng mon abit. Lah, Allah menciptakan, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Allah aghâbây manossa kalabân bentuk luar biasa. "Tsumma radadnahu asfala safilina illa." Sayang, seribu sayang. Dengan penciptaan bagus yang luar biasa, akan Allah kembalikan kepada tempat yang paling hina dan rendah, ai nari jahannam. Bâlâttang, makè ta' bisa ajhâlân ka adâ', ta' bisa nyorot, ta' maso' naraka. Rot-sorot, makè ta' bisa maju, ta' maso' naraka. Manusia dengan bentuk yang paling bagus diancam oleh Allah akan dikembalikan kepada neraka jahannam. Illa, kecuali, yang pertama, illalladzina amanu, kecuali orang-orang yang hatinya iman kepada Gusti, wa amilus sholihat, atèna iman, lakona bhâghus. Duwâ' nèka ta' bisa èpèsa. Atèna iman, tapè ta' abhâjâng, ta' ètarèma bhâjângnga. Abhâjâng, tapè atèna ta' iman, ta' ètarèma sareng Allah. Sehingga kedua-duanya harus gandeng, hati yang iman kepada Allah dan Rasul-Nya dan semua perkara yang gaib, dan ibadah takwa kepada Allah Subhanahu. Saya yakin ini yang hadir malam hari ini semuanya punya iman kepada Allah. Amin. Nèka sè hadir cè' bânnya'. Ca'èpon Kè Abdul Hadi nèka sè hadir, Jamsil dengan Bajuri mangkèn nèka jumlah keseluruhan 16.000. Ètambâi mat tombu' sèttong, 16.000 tong. Tambâi ghulâ, 16.000 sèttong satogel. Abâca ghellâ' makè satogel, Bu', mon teppa' ka cèthagghâ. Arèya. Dina makè dâ'-pandâ' sè penting maso'. Maksod, pempedhong bânnè mèkkèrè, iyâ bengko. Teppa' ka rèng apa dinna' rèya. Lah, iman kepada Allah, iman kepada Rasul-Nya, kalau bukan karena iman, boh, ta' kèra hadir bânnya' kadhi nèka, ta' kèra entar Jamsil ini tiap malam hadir ke pengajian. Ojhân ta' ojhân pagghun mangkat, padahal mon tempona jân-ojhân sè nyaman bânnè ngajhi. Apè-tampè. Tapè Jamsil pagghun berangkat, begitu juga Bajuri, begitu juga semua yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Mon bânnè kèng marghâ iman dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân sampèyan ta' kèra dâpa'. Pasèra sè iman dinyatakan oleh Rasulullah, "Tuba liman ra'ani wa amana bi, tsumma tuba liman lam yarani wa amana bi." Orang-orang yang beruntung itu adalah orang yang melihat langsung kepada Rasulullah, iman. Dan yang beruntung kedua, sèra? Orèng sè ta' toman nèngalè Kanjeng Nabi, ta' toman ngatèla', ta' toman onèng, tapè atèna parcajâ iman dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Insyaallah teppa' kalompo' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Karena memang kaulâ bân sampèyan nèka iman. iman ka parkara yang ghaib, iman dâ' ka Allah, parcajâ dâ' Nabbhi Muhammad, dâ' ka sèksa kobhur, dâ' ka naraka, akhèrra didorong oleh iman ka pangajiân, entar. Bâdâ sombhângan amal, aberri'. Sè aberri'. Iyâ, mon sè ta' aberri', iyâ ta' aberri'. Tapè ghellâ' cèpon sè atanya, sè atana abi' bârâmpa? 17. Nèka ghulâ ngèdhing bhertha cèpon sè atana dâgghâ ta' tèdung. Samoghâ'â lakona sampèyan ètarèma sareng Allah. Amin, Allahumma. Sampèyan sè nyombhâng, mandhâr bi' Allah ètarèma'a. Sampèyan makè ta' nyombhâng, ghân hadir nèka la nyombhâng. Nyombhâng matadâ' berkat, yâ. Sè la ta' nyombhâng, pas ana' nglèma' èghibâ kabbhi. Yâ ollè pètto' berkaddhâ. Bhunten aghâjâ', sampèyan tadâ' sè ngampong asli. Nèka acaran sampèyan, sè mèkkèr sampèyan, sè ngarèna sampèyan, sè alako sampèyan, sè asli ngampong sè neggu' mik rèya. Arè asli ngampong, kèng entar bâriyâ èkaangka'è èkakan bâ ghellâ'. Yâ jhâ' ghulâ kèng èonjhâng. Mon pas èonjhâng ghi' soro ngèbâ pèssè, soro ngèbâ bherrâs, sapa orèng ngonjhâng kèyaè laènna bhâi, yâ. Èkabâlâ'â sakè' jhâ' ta' entar ko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Yang kedua, takut kepada Allah, mendahulukan perintah Allah. Kalau sudah Allah dinomorsatukan, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan salah seorang nabi dalam Al-Qur'an. Pasèra? Ada salah satu nabi, dia ini adalah nabi terdahulu. Kèng makè nabbhi lambâ' kaulâ bân sampèyan saarè samalem, ta' korang nyebbhut nabbhi nèka dengan jumlah sekitar 10 kali. Pasèra? Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. Adakah orang yang lebih baik dari orang-orang yang memasrahkan semua urusannya kepada Allah? واتبع ملة إبراهيم حنيفا, mengikuti agama Nabi Ibrahim yang hanif. واتخذ الله إبراهيم خليلا, sebagaimana Allah telah memilih Nabi Ibrahim sebagai Al-Khalil, kekasih Ghustè. Aponapa Nabi Ibrahim mè' èpèlè dhâddhi bur-lebburna Allah? Yang pertama, Nabi Ibrahim lebih mengedepankan, lebih mendahulukan perintah Allah daripada kepentingan abâ'na dhibi'. Dulu Nabi Ibrahim nikah dengan Siti Saroh. Dengan Siti Saroh sampè' abit ta' andi' ana', akhèrra Siti Saroh ka'dinto makon dâ' Nabi Ibrahim, ma'lè Nabi Ibrahim abinè polè. Nèka rèng binè' bhâghus, Bu', ta' lem andi' ana' sè lakè' soro abinè. Mon mangkèn sè binè' nyorowa sè lakè' amit sè binè' sè nangès. Mangkana matombu' pahala ghu, "Èdina nèser, èkabin ènger, pèkkèr posang." Sapa akento' jâ? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya Nabi Ibrahim menikah dengan budak perempuannya yang bernama Siti Hajar. Dengan Siti Hajar inilah Nabi Ibrahim dikaruniai satu putra yang bernama Ismail. Ismail dari bahasa Ibrani, Isma artèna mèreng, Il Pangèran. Ismail èpèrèng Pangèran. Nabi Ibrahim sè nyo'on ana' sareng Allah èsambhâdhâni. Ketika Siti Hajar lahir, Siti Saroh, istri tuanya, melahirkan anak laki-laki, lalu diberi nama Ishak. Ishak juga dari bahasa Ibrani, sè artèna aghellâ' ngalakkak. Arapa? Sakèng dhâri bhungana la towa ghi' pagghun èberri'i ana'. Karna mon sè biyasa, mon la towa nèka ta' bisa andi' ana', mèkkèrè ana'. La towa nèka biyasana makè voltasena toron. Kan ngoca', "Iyâ, Di, tang setrum mè' tadâ', Di." Sè binè' ngoca', "Ghâr jhâlânggârân bikinna matana jâ'." Iyâ, iyâ, jâ' la towa, mon la towa kan tadâ', ta' ènggi? Adâ', lo' bisa. La yamutu wa la yahya. Tidak bermutu, banyak biaya. Itu kalau sudah tua, mangkana pon ghi' ngodâ pola abinèya polè, kakè. Cuman mon sèttong ta' èabi', ngadi' ghulâ sèttong lo' tèghu-tèghu. Bâ ghulâ nèka molaè malemma ta' molè. Kemarin saya ke Banyuwangi, ghellu' langsung ka kanto sampè' mangkèn. Dhâggi' dâpa' ka roma pokol 3. Dâpa' ka roma ana'a ngèdhing la ta' mèlo kambu'ung. Lagghu' kol 7 mangkat polè, capo' bi' bâng-sabâng mon dâ' iyâ tho' rèya. Bilâ tang ana' sè andi' alè' mon pas bân arè dâ' iyâ. Kèng mandhâr bi' Allah, makè ngangghuy bluetooth mandhâr dhâddhiyâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Lah, dalam keadaan nggak punya anak, sakèng dhâri terro andi' ana' abinè polè, ana' ghi' kènè' diperintahkan oleh Allah agar anak kecil dengan istri muda diletakkan, wah, diletakkan bâto dâ' remma. Èpakon sabâ' è sèttong tempat sè anyama wadi, yang pada saat itu dinamakan dengan Bekkah. Makanya Allah dawuh, "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin." Dulu itu namanya Bekkah. Mè' ènyamaè Bekkah. Bekkah itu dari baka, menangis. Ca'èpon ulama, pasèra sè dâpa' ka Mekkah pas nèngalè Baitullah, la pakerras è atèna, pastè nangis. Pastè nangis. Dân ghulâ andi' kanca entar ka Mekkah. Nèka mellèng è pondhuk, ngoca' ka ghulâ, "Tao, Dil, engko' dâpa' ka Mekkah jhâ' kèng la pas aghili aèng mata dhibi'." Apalagi yang jadi imam sholat adalah Abdurrahman Sudais. Bismillahirrahmanirrahim. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Makmum sè dâri Syria nangis, sè dâri Messer nangis, sè dâri Bringin kajâ sè nangis. Ètanya'aghi, "Mè' nangis kakè ghi' buru, Bu'?" "Tang soko èdâ' orèng celleng, Lè'." Padâ nangis kèng alasanna laèn. Jadi, Siti Hajar dengan Nabi Ismail kecil èsabâ' è wadi. Wadi itu lembah. Karena dâjâ, lao', tèmor, bârâ', ghunong kabbhi sabâ' nga'-tengnga'anna. Waktu itu Ka'bah masih belum dibangun. Nabi Ibrahim melanjutkan dakwah, melanjutkan dan mengikuti apa yang diperintahkan Allah. Èdina wâ'-duwâ'ân sè nyama embu' bân ana', kèngèng sekitar 3 arè. Nabi Ismail kecil mulai menangis. Apa-napa? Nyoso ka rèng seppo binè'na ta' kalowar aèng soso. Mè' bisa, Siti Hajar sudah tidak punya asupan makanan yang bisa dimakan. Akhèrra, è Ghunong Sopa bân Ghunong Marwa, Ghunong Sopa, Ghunong Marwa è attas, è Ghunong Sopa nè mè' ngatèla' mano' Siti Hajar. Siti Hajar mempunyai pemikiran, mon bâdâ mano' biyasana bâdâ somor. Nabi Ismail èsabâ' è bâbâ è tana, Siti Hajar ongghâ ka attas ka Ghunong Sopa. Ternyata makè bâdâ mano' tadâ' somorra. Ternyata è Ghunong Marwa bâdâ mano' kèya. Barangkali di Gunung Marwa ada air. Akhèrra Siti Hajar dâri Ghunong Sopa ka Ghunong Marwa berka' kènè', polana tadâ' abâli ka Marwa berka' kènè', ta' nemmo aèng sampè' pèttong kalè. Perbuatan Siti Hajar ini oleh Allah dijadikan kalakowan haji otabâ umroh, sehingga Al-Qur'an menyatakan, "Innas Safa wal Marwata min sya'airillah, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yattawwafa bihima." Sampèyan ghu'-lagghu' mon dâpa' ka Mekka, ka'dinto pastè berlari jinjit bainas Safa wal Marwah, ca'èpon orèng Bringin pas ènyamaè sa'i, mandhâr teppa'a ka ghulâ bân sampèyan entar alako sa'i, mandhâr bisa ongghâ ka Mekka bân Madinah kabbhi. Amin, Allahumma. Bâ mè' cè' kajâna marè majâr, Bu. Bânnè urusan majâr, urusan tekka hajat. Pola sampèyan ka Mekka bârâ' ta' bisa entar ka Mekka sè tèmoran. Mekkasân. Sapa ghellâ'? Jhâ' ampo palanjhâng, ampo noro' kemmè koncong jâ, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Nabi Ismail sè nangès è bâbâ. Sè nangès è bâbâ nèka sambi akacar, akacar sokona ka tana, dhâri kacarra soko è tana nèka ghu ta' kalowar aèng santa' nyombher. Siti Hajar toron dhâri attas, aèng sè kalowar dhâri tana, dhâri kacarra sokona Nabbhi Ismail, pas èlèngkong kalabân bâto sambi adhâbu, "Ya ma'u zammi, zammi, zammi." Aèng, akompol, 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 akompol. Jhâ' nyèmpang kakè. Aèng nèka ta' matè sampè' mangkèn pas dhâddhi aèng Zam. Nabbhi Ismail, nabbhi, pottrana Nabbhi Ibrahim, sokona akacar ka tana, kalowar aèng, aèng Zamzam. Mon Ismail Beringin, saporana bhâi, Il. Mon pas akacar-akacar metto aèng, kèng ta' apèmpessan akemmè, jâ. Èngghi napa èngghi? Karena ada air, banyak pedagang yang lewat akhirnya mampir di tempat ini. Sehingga ketika malam, Ismail kecil dengan Siti Hajar mulai punya teman. Lama-lama ada orang bermukim, dan inilah orang yang menetap pertama kali di Mekah pada waktu itu. Akhirnya, sekitar Nabi Ismail omor 7 taon, datanglah yang namanya Nabi Ibrahim ke tempat ka'dinto, bertepatan tanggal 7 bulan Dzulhijjah. Pertama kali nginep sèng malemma, Allah memerintahkan Nabi Ibrahim untuk nyambelli pottrana sè anyama Isma. Nèka cobaan luar biasa. Ta' andi' ana', terro andi'â ana'. Sakèng dhâri terro andi'â, sampè' abinè polè. Ana' lahir ghi' kènè', èpakon dhinggallaghi adâ'wah. Ana' la rajâ èentarè. Nginep samalem pertama kali, èpakon belli. Mangkana malem tangghâl 8 amèmpè nyambelli Nabi Ibrahim. Kalagghuna Nabi Ibrahim nèka bingung. Sampè' tangghâl 8 nèka pas ènyamaè Yaumat Tarwiyah. Napa Tarwiyah? Tarwiyah nèka arè bingung. Polana bâkto ka'dinto Nabi Ibrahim bingung, arè mèmpè dhâri Allah apa dhâri sètan. Malem tangghâl 9, amèmpè polè. Baru tangghâl 9 Nabi Ibrahim nèka pas yakin jâ' mèmpè dhâri Allah. Mangkana tangghâl 9 pas ènyamaè Yauma Arafah. Arafah nèka artèna paham otabâ onèng. Mangkana tangghâl 8 Yaumat Tarwiyah sonnat apasa. Tangghâl 9 Yauma Arafah sonnat apasa. Malem tangghâl 10, amèmpè polè. Kalagghuna Nabi Ibrahim mantep mèmpè nèka dhâri Allah. Akhèrra Nabi Ismail dipersiapkan untuk èbelliyâ èghâbâyâ kurban neng tangghâl 10 bulân Dzulhijjah. Neng bâkto ka'dinto, sè palèng bingung nèka sètan. Apa-napa? Mon sampè' Nabi Ibrahim nyambelli Ismail, Nabi Ibrahim nèka berarti atoro' parèntana Allah. Ini bahaya untuk kalangan setan dan sejenisnya, untuk alabân na' poto Nabi Ibrahim. Berangkatlah Ibrahim dengan Nabi Ismail. "Hajar, ana'na kakè jâ ladhinè, pandi'i, mènnya'è, bi' ko' èghibâ ajhâlânan." Èpaghântheng, èpandi'i, dâpa' ka tengnga jhâlân, pas èambâ bi' sètan. "Kakè, Him, cè' bhughângnga, Him." Sètan. "Arapa?" "Kakè lambâ' sè terro andi' ana' nangghâ abinè polè. Ya' la abinè dina'aghi, ya' rajâ langsung èbelliyâ. Teppa' ka emma' apa kakè jâ?" Akhèrra Nabi Ismail nèka ngartè jâ' abâ' kèng èbelliyâ. Nabi Ibrahim pas acarèta ka Nabi Ismail, "Inni ara fil manami anni adzbahuka fanzur madza tara, Cong. Aslina kakè jâ lakar kèng èbelliyâ. Èpakon Allah, dâ' remma ca'na kakè." Pas nyambit Nabi Ismail, "Ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin." Mon lakar Allah sè marènta, belli, insyaallah ghulâ dhâddhi orèng sabbhâr. Nèka jâwâbbhâ Nabi Ismail, sala pènter, soleh. Èbelliyâ, èpakon terrossaghi, insyaallah sabbhâr sè pentèng èparènta Allah. Kèng mon Ismail kanto jâ' cem-macem. Molaè dhâri kanto pas emma' ngoca', "Il, engko' dâteng dhâri pangajiân, ghu ta' paham mèmpè nyambelli kakè, dâ' remma jâ' èbelliyâ." Nyambit Ismail, "Mè' engko', Pa', kakè bhâi rapa dhâp-loghâ nèko." Akhèrra sètan nèka èpènthong bi' Nabi Ibrahim. Nabi Ismail mènthong kèya. Pamènthongan sè partama pas dhâddhi Jumratul Ula, bâdâ tempat abalang, bâdâ tempat lempar jumroh. Ghulâ bân sampèyan nèka pamènthongnga sètan. Èambâ' kadhu kalèna, èpènthong polè sètan, dhâddhi Jumratul Wusta, pamènthongan sè dhu kalè. Tempat ka satempatta sètan ngambâ'. Sè terakhir èambâ' polè, pas dhâddhi Jumratul Aqabah, pamènthongan sè nomer tello'. Dhâddhi mènthong sè partama, mènthong sè nomer duwâ', bân mènthong sè nomer tello', kassa mènthong sètan. Mangkana lambâ' bâdâ carèta, bâdâ bhâjingan, sala bhâjingan tengngèk. Ngèco' sapè, ngèco' ajâm, arampok, pas ongghâ hajji ka Mekka. Dâpa' ka Mekka neng Jumratul Ula, pas ngala' bâto èpènthongngaghi. Bâtona pas èpènthongngaghi, pas abâli polè bâtona, pas bâdâ bâca'anna. Jhâ' thong-pènthongan kè' padâ sètanna èko. Sehingga semua perbuatan Nabi Ibrahim dan keluarganya ini menjadi perbuatan haji. Dhâddhi rukun-rukun bân wajib-wajibbhâ kalakowan, sampè' lambâ' bâdâ lagu, "Dari Padang Arafah terus ke Musdalifah, Bermalam di Mina, melempar tiga jumroh, syarat rukun haji sempurnalah sudah. Semoga menjadi haji mabrura. Ding, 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 ding. Mè' pas amonyè pètè' kènè' ngèdhâ' kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan inilah pengorbanan untuk melaksanakan parèntana Ghustè. Ketika Nabi Ismail èbelliyâ, akhirnya Nabi Ismail minta, "Pak, kalau saya mau disembelih, saya berpesan kopiah ini berikan ke ibu saya, Siti Hajar, sebagai kenang-kenangan, takut dia merindukan saya. Yang kedua, tutuplah mata saya, tako' sampèyan ta' tega. Sè nomer tello', tanang ghulâ pèkot, ma'lè ghulâ ta' aghulubuk." Salastarè tanang èpèkot, tèngal ètopowè, pas kocca èserra'aghi. Nabi Ismail èkurbannaghina tangghâl 10 Dzulhijjah. Ketika peddhâng èbelliyaghi kalabân idinna Allah, lè'èrra ta' lowang, peddhângnga mental, Nabi Ismail pagghun odi'. Èbelliyaghi du kalè. Lalu, faja'at Jibril bikibsyin minal jannah. Pas dâteng Malaèkat Jibril ngèbâ embi' sambi adhâbu, "Ya Ibrahim, qad shaddaqtar ru'ya." Kakè abhendherraghi mèmpè. Pas èghântèyaghi sè embi'eng, malaèkat sambi adzikir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nabi Ibrahim pas nyambit, "La ilaha illallah, wallahu akbar." Nabi Ismail jâgâ pas nyambit, "Allahu Akbar, walillahil hamd." Sampè' mangkèn bâca'anna èbâca, kurbanna pagghun èghântè embi', ma'lè kaulâ bân sampèyan bisa mèkkèr bahwa manossa nèka mon akurban, mon alako, maka adâ' kapentinganna Allah, maka bi' Allah bhâkal èberri' posisi sè istimewa sè anyama Nabi Ibrahim. Insyaallah, sè hadir ini adalah generasi-generasi Ibrahim selanjutnya. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Tidak harus mengorbankan anak. Kaulâ bân sampèyan, "Man kana lahu malun," sèra sè andi' dhunnya ngèrèng infak kalabân dhunnya. "Wa man kana lahu ilmun," sè andi' èlmo, mari kita bersedekah dengan ilmu. Kita berjuang di tempat yang berbeda, tapi tujuan kita adalah sama. Islam padâ bi' ghârighi' nèka, lho. Ini gak sama. Tapè makè ta' padâ torè masèttong. Allah aghâbây pol-empol, dâ'-pandâ', makè dâ'-pandâ' jhâ' co-koco. Nèka makè dâ'-pandâ' fungsina molja. Apa? Sè entar ka habaib, sè entar ka kèyaè pol-empol nèka. Mon bâdâ Habib atanya, "Dimma jeddhing, Cong?" "Ka bârâ', Bib." Pas ka dâjâ. Makè dâ'-pandâ' nèka entar ka Habib bân kèyaè, nèka makè palèng lanjhâng jhâ' bâgi ka Habib. "Dimma jeddhing, Cong?" "Ka tèmor, Bib." Ah, pas ka lao', wah. Mon ta' èpongka' cèthagghâ bi' Habib sampèyan, ghi. Èngghi napa èngghi? Allah aghâbây tonjhu' dhudhing, sèra nèka, orèng soghi. Mangkana orèng soghi mon noddu paraddhu bâdâ pèssèna rèya. Arèya rèng malarat. Mangkana mon noddu lo' paraddhu rèya. Tapè bâdâ faidana, sè soghi jhâ' co-koco. Mon tadâ' sè soghi, masjid abit sè marèya. Sè mèskèn, jhâ' co-koco. Mon sè mèskèn èco-koco, makè sè soghi ta' kèra dâlem kobhurânna. Duwâ' nèka kodhu kompak, kodhu apolong. Mon duwâ' nèka kompak, makè roko' kennèng kèpè' nyaman, dhi. Allah aghâbây tonjhu' manis, kennengnganna sello'. Asllina mon sello' nèka sè sonnat èbâ è thèk-kenthèk. Kanjeng Nabi ngangghuy thèk-kenthèk. Kèng kaulâ bân sampèyan kan èbâ è kanto sello', ta' èngghi? Kennengnganna sello', kennengnganna hiasan. Sèra, yo, èbun bârâ', yo. Mon la kadhungnga beddhâ' satengnga jam ta' marè, jâ. Sè kanan ètto' satengnga jam, sè kacèr sè èpapadâ' sajjhâm satengnga, po'lot cellang dâgâi lang konco'. Èpèrèt, pas èpakènè' ka konco', bâdâ bânnè karo èpakènè', pas ècokor èpatadâ' sakalè. Kapan tadâ', pas èyallè pakaattasan. Ngallè pondasi ta' cocok dhing Pangèran. Pas èpacelleng bân po'lot cella' èghibâ ka acara mantan teppa'na èpello pas aghili arabiri dâi. Pala tao ap-saap kasiyangan rowa. Ca' ghellâ' kakè sè ako-cangko' rè, Bu. Wa ta' totodus teppa' karè ngapa dinna' rèya. Mon terro raddhinna ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman, bânnè beddhâ'. Rèng binè' nèka mon terro raddhinna wudu, bhâtal aodu, bhâtal aodu. Nyamana daimul wudu, sampèyan padâ imul kento'. Kèng sampèyan nèka mon sajjhâna beddhâ' jân ta' kèra aodu, mantan pokol 7, abeddhâ' kol 11, mantan marè kol 3, èlang maghi dhuhurra. Arapa? Tangghung sè abeddhâ'. Beddhâ' tako' ngalto' pan èghibâ aodu, ènggi? Napa-napa polè kèng pas beddhâ' èghibâ aodu, lipen polana tebbel, ngoca' pas ta' akèkkep. Tako' ngallè bibirra. Dâ' dimma, Lè'? Bâdâ. Dâ' sapa? Tang sakoko. Aramon ngoca' sapopo, tako' ngalto', iyâ. Audhu, mon terro raddhinna sè partama sampèyan audhu, sè nomer duwâ' mon terro raddhinna nyarè kanca sè jhubâ'ân. Anjir. Kaulâ mon kadhibi' ghântheng kèng polana Habib kabbhi, budiyâ pas èlang. Bâ kaulâ mon kadhibi' rènjhâng. Kèng polana bhâreng kaulâ jhâng-rènjhâng, bâ ghellâ' iyâ pas pandâ'. Dhâddhi napa can-kancana orèng nèka, ghi napa ghi? Napa can pembandingnga? Kaulâ mon afoto bân Jokowi, pandâ'. Kèng mon afoto bân Kiai Ma'ruf Amin, bhunten, padâ. Dhâddhi orèng nèka napa can lajânna. Berkorban di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kaulâ ghellâ' ngabâlâ pangajiân neng Bâto Potè. Kaulâ bân sampèyan nèka sè mampu dhunnya, torè dhunnya nèka ghâbây untuk berkorban di jalan Ghustè. Coma napso nèka berrâ' kaulâ bân sampèyan. Lèbât ka bârâ' kanto nè, sampè' dâ' ka kottha, sampè' dâ' ka bârâ', kaulâ bân sampèyan dâ' so' bârâ' dan seterusnya. Nèka kan bâdâ orèng negghu' cantèng biyasana, ènggi napa ènggi? Kaulâ bân sampèyan mon kodhu masang, masang bârâmpa amal nèka? Coba, mon sampèyan nèka negghu' obâng 110.000, pas kodhu masang, bârâmpa sè èpasang? 10.000. Lagghu' lèbât polè andi' obâng 115.000, bârâmpa sè èpasang? 5.000. Lagghu' polè lèbât andi' obâng 116.000, bârâmpa sè èbâghi? 1.000. Dhâddhi ghellâ' masang 10 jhâ' bânnè kèng lambâ', kèng adâ' sè kènè'an polè pèssèna. Jhâ' sè kèng biyasa sampèyan mènta soso ètanya'aghi 5.000. Mangkana kaulâ serrèng maènga' setiap pangajiân, mon sampèyan tokang siara amal, sampèyan mon asakalangkong nèka jhâ' jhâng-lanjhâng. Sesuaiaghi bân orèng sè aberri'. Mon orèng aberri' neng 1.000, sakalangkong, cokop. Mon aberri' 2.000, tambâi, sakalangkong tarè-tarèma'a. Iyâ. Mon èberri' 10.000, palanjhângan, mator sakalangkong, mandhâr ètarèma'a, mandhâr bi' Allah èparèngana bâlessan dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Mon aberri' 50.000, tambâi palanjhângan, mator sakalangkong sampèyan sè aparèng amal, mandhâr bi' Allah èparèngana bâlessan sè pèttong toron, mandhâr salamet kabbhi. Mon masang 100.000, jhâ' ambu sè asakalangkong mon ta' dâgâ arè compet. Jhâ' rèngan masang neng 1.000 pèssèna kèrènèngan, sè èontallaghi ka cantèng lopot, nyono' ka bâr-bâr. Pas sè asakalangkong dâgâ ngabuk. Orèng dâgâ dâpa' ka Sumenep kottha, sè asakalangkong paghun ta' marè. Mator sakalangkong ka abâ' sè aparèng obâng mandhâr bi' Allah maso' asal abbhu. Pèssèna sarè ta' ètemmo. Èlang. Orèng mèkkèr, "Mon masang 1.000 bisa salamet sè pèttong toron, anu apa masanga 10.000?" Kabâlâ'aghi, tè, ka sè masangan 1.000 jâ, tè. Ta' nanèng sowarghâ 1.000 mangkèn. Sowarghâna ongghâ. Sowarghâ 1.000, jhâ' akemmè mangkèn 2.000. Haram akemmè 2.000 mangkèn. Mala mangkèn pom bensin, nèka majâr kabbhi 2.000. Kala' mangkèn nèka sè rammè masjid. Bânnè ngamponga bhâjâng, ngamponga kemmè. Arapa? Gratis. Mè' tokang, ngamponga kemmè kèya makè engko'. Lambâ' akemmè nèka 1.000, mangkèn duwâ'. Wah, sowarghâ neng 1.000. Lambâ' akemmè nèka 1.000, ongghâ mangkèn 2.000. Kaulâ toman ngoddhiyaghi lambâ' è Bhiligha akemmè kapan kalowar èpèntaè 1.000. Èbâjâr bi' kaulâ 2.000-an. Tadâ' soso engko' ta' pas kaulâ soro akemmè polè. Iyâ ta' metto. Jhâ' ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Para' kol 12 rè, Bu'. Kol 12 rè kodhu marè. Mala kol 12 rè bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Korang, Kè. Cè' bârâna bân sè è roma, kakè, Bu'. Korang. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, mangkanya, kaulâ bân ajunan bânnè ta' ollè andi' dhunnya, torè dhunnya nèka ghâbây enga' dâ' Ghustè, ghâbây sajân tako' dâ' Ghustè. Mangkana ca'èpon kaka' kaulâ, "Kebiasaan bersedekah sikap yang mulia bagi yang berharta dengan harta." Atau dengan bahasa, senyum pun juga sedekah. Mon pèssè ta' andi' la nyengngèr bhâi, hihi, dâi. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhi orèng sè bisa akorban untuk syariat bân aghâma. Amin, Allahumma. Tadi saya nyatakan di Batu Putih bahwa aslina dhunnya kaulâ bân sampèyan nèka maloppa ka Allah. Dhunnya nèka fitnah sè palèng rajâ. Mon terro ta' dhâddhiyâ fitnah, mon terro ta' èkala-kala bi' dhunnya, torè dhunnya sè bâdâ sambi korbannaghi dâ' ka aghâmanaèpon Ghustè. Kaulâ ghellâ' ngabâlâ bahwa dhunnya nèka sè palèng ontong, dhunnya nèka sè palèng pangaro coma sèttong. Apa? Kathèl. Onèng kathèl sampèyan? Sampèyan makè andi' mobil sanga', mon sèdhâ è Sumenep kottha, ka' kanto mobilla ta' kèra bisa ngèbâ, kodhu ambulan. Dâpa' ka' kanto, mangkadhâ ka kobhurân, ini kendaraan terakhir. Mobilla sampèyan ta' kèra ghellem, sèra sè ètompa' palèng akhèr, ka? Kathèl nèka sampè' ghân lobângnga kobhurân sè ngater. Mangkana dhunnya palèng pangaro nèka kathèl, sè ngater ka lobâng terakhir kaulâ bân sampèyan nèka dhunnya. Kathèl nyamana. Sè nomer duwâ', kathèl nèka dhunnya sè maènga' ka Allah. Sadhâjâ dhunnya maloppa ka Allah. Pèssè maloppa, TV maloppa. Tapè sè nyama kathèl mon èkatèla', ya Allah, rèya sè ètompa'a kana'è, ko. Dhâddhi kapan ngatèla' kathèl, paharomasa kaulâ bân sampèyan jhâ' bhâkal abâli dâ' Ghustè. Mangkana, dhunnya sè ngater palèng akhèr ka kobhurân, kathèl. Sè maènga' ka Allah, kathèl. Sè nomer tello' kaistimewaanna kathèl nèka, tong-sèttongnga dhunnya sè ta' èkendhâ'i malèng, ya kathèl. Bâ kathèl nèka mon bessè, 4 juta. Stainless, 8 juta. Kèng makè 8 juta arghâna kathèl, èsabâ' è pèngghir embong, haram malèng ta' endâ' ngèco' kathèl, jâ. Ètemmo jhâ' kathèl nèka ta' padâ bi' Avanza. Avanza nèka sopèrra sèttong, panompangnga empa', mangkat. Kathèl nèka panompangnga sèttong, sopèrra kodhu empa'. Mon korang sèttong, sopèrra ta' mangkat. Mangkana sampèyan, Bu', jhâ' ta' osa wet-ruwet. Mon long-molong pèssè mellè Avanza ta' lem cokop, jhâ' sa'-kasa' mellè kathèl, bhâi. Insyaallah aman, ta' kèra èlang. Sabâ' pèngghir embong, ta' endâ' malèng ngèco' napa-napa polè èkèco'. Èbâghi ka malèng asapora, ta' langkong ka' laènna bhâi, ko. Apa-napa polè malèng èberri' endâ'. Sè aghâbây kathèl èsoro nompa' ta' endâ'. Oleh karena itu, kaulâ bân sampèyan è malem mangkèn, mari, kesempatan odi' kaulâ bân ajunan sehat, torè ghibâ ibadah ka Allah. Paparèng nè'mat sè èparèngaghi bi' Allah dâ' kaulâ ajunan, torè korbannaghi dâ' ka aghâmana Allah. Ta' osa kabbhi, saten-bhuntenna bâdâ amal, masang 1000, 2000, bâdâ acara kadhi ka'dinto, torè nyombhâng tekka' sakonè'. Ta' bisa nyombhâng pèssè, nyombhâng lako. Ta' bisa lako, nyombhâng pèkkèran. Sehingga kaulâ bân ajunan termasuk orèng sè makaadâ' kepentingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sudah mengedepankan perintah Allah, insyaallah kaulâ bân ajunan masuk dalam kategori, "Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadallahu Ibrahima khalila." Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal mus bin Nabi khairil wa bi ummil. Asareng sadhâjâ sambi angka' tanangnga. Ya Muhai. Wal muslimin bin Nabi khairil wa bi ummil. Sakalèyan aghi', pakajâ. Ya. Innabi khairil wa bi ummil. Korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah, manabi bâdâ sala asli ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ dhibi'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.